E, su ti slavka slatka, ja kad sam se udavala pa običaj, pa kaže mladoženja pre, da te unese preko praga, podiže mene nekako živora da je ja bila boga mi pozamašna i trusna žena. <laughs> Joj, pa se opuči preko praga, te me ispusti ženo, ja sam ispružila ni za najhodni koliko sam dugačka, ko da sa one vozim. <laughs> Podigoše me nekako kum i živora te me odnesoše kod cekrale da sedem kažu krilo, a ja sam lintavila cela. <laughs> Sedo ja kod nja nisam je volela nikako, te uvatim lakad, te je ljuljnem ovako, <laughs> dobila da, jeste. Dva stenta su i ugradili posle toga. <laughs> jeste, posle napolju da bacim, kaže, jabuku, deveru, ja ti uvatim zalet, pa ti tri kruga na, napravim, pa da ga gađam. <laughs> Ko da koplje, bat same, jok jabuku. Joj, pretur, ja devera, ono, šamuće na podu, treba sito da bacim, ja ti omašim sito, te ti bacim na svinjac. Daleko bilo, rekao, znali ste šta vam dolazi u kuću. <laughs> jeste, mnogo dobra snajka. Morat ću utje, ako se bude ponovno davala, nema ti običaja, ne mogu ja to više.